Samuel to ma ka e. Jennifer jong kivat na. Kap hita, Fer, kap hita. Kipa umin, thilmu jong Pathen in apena kipatsa a, tuni kum 7 alhin nang hinna ni amo chu thanomna in, akipana lah lah, akipana chungnung pen u chu birthday ahi, ahivang alhina dinga chu, ija kigel behseh lou a, ija kigel. Tujan ni jong, Laiya maicham kim thempu dinga hin, houbung upa pastor ho ga ven pha thei nang chu aum nave. Ahinla, amaho chu kasin mo katai mo chu eipon kakiphat lam hon in na kei in. Hiche birthday ho ahi atamjo ahi houbung upa pastor ho hiche kum neo neo kisana ga sum ho hi ding chu hoi kagel hon ahile kei in kakiphat lam hon in. Khenkho neite, pastor neite jong akin khenkho dungjuiya, apute ho khat in amanpeh a le chu alhing dan in kakoi jing hon in na. Langkhat a ipute ham le vang bu. Thupi pen ahi jeh chun tujan phat na jong midang kakou louva, pute kakou hon in na, hung hoi le ti het dinga kaga sei in tin. Apu Mangboi tu chu, hiche kin nei dinga kaga, kei ga tep jong ahi, amo le amo hung kisep sot uva amo insung mi na. Khulanga apa kaga sei, apa um lou phat na chu apa in. Napa koma chun khuta na on thei lou dinga na Mangboi kana kisei ding tam kati le nang sei hih kei mo kiti na ve nang ti manga hi ei ti nei le. Khuti na gel jong le apha ti na ho kivaihom, na ho insung kivaihom ho hin te. Koi hung jong leu chun, keiho a dinga chu, thilmu a dinga chu, apute nei suh thei uvin na. Koi chu kadeimo pouve, koi chu phamo kasa pouve, apute ahi phot phot ding pa chu kasa jing ahi. Ti chu kasei in ahile ama jong ahung kingensena dungjui uva kanao Mangboi jong thu khat ahile, tin dang, mun dang, china ding ahilou le, sei ding, sah ding, kimanchahna ding mun tamtah um jong le hin dalha hilai a chu maicham sempeh ding le vang sempeh dinga ahung kalsonna chu ama ahin, anaote sichang jong ahin pu ding, thilpeh jong ahin choi kit nalai ding ahile. Anu le apa jong ahung lhon lou vangin, amani khel in thilpeh, amaho jouse chunga kipa thu kaga seijin, Pathen in phatthei boh uvin tin. Thudang tamtah jong seipong kiti uvin. Ahi pi hen tang hijongle, thumakai tabang a chu kahin sei in tin. Iphat jouse ho hi, Pathen khutma lhandohna, apa in, insunga, thilnu apa in nei in tin, khuti jou teng le, phat ho lhandoh jou teng uva ahile, Mangboi jin aju le maicham semna ho le cake ho ineh ding idon ding. Maicham sempeh ding ajeh chun hiche chunga ineh ding idon ding ho jouse jong lhandohna kahin nei tin. Ama akichai ahile, neh ding ding neh uva don ding ding don le, hiche phat nung kichaina jong hitalou ding ham na. Happy birthday asah uva, ajou nom na mo thu hitan tin na. Kin thupi khat chu, gachai pi lou te ti chu. Kaga sei in tin, tuni tin jong le khat te ho jouse pat na pat sot chai a Pathen na kum eichan theina dingin, insunga apa in, taona khat ding pha inte. Chate naote pute ho ahin, chubana u le nao, pute ho, hung kalson ho jouse u, nabonchauva chunga kakipah in, kipana kahin pe, Pathen in phatthei naboh chu, thumasa kahin sei in tin, thudang kasei doh in, Kakipah e, tuhin ka Pathen Pakai. Nangin kanu oi sunga kona Pakai, nangin twiseh a kona Hepa, nahinna a. Kahinkho Pakai neocha kahi a pat na Pakai nang nahin mapui a Pakai nangin nadinsetna vang a. Jinei thei a Pakai nang nahin koi a, chuban a Hepa, chanei thei a Pakai chanu thei a eikoi ka Pathen, nang nahin na koma kipa thu semin loupi kathangvah e. O Pakai hatchungnung pen Hepa, tuni lhan. Mihem in Pakai ipi nikho neiphat den diu ham kahepon, hijongle ka Pathen, tun lha a pat na Pakai nangin o. Ka khosung le ka veng sung u, ka lhang sung boina hahsatna Hepa, lungdon lungkhamna ho toh nang nei chom khan uva. Nangin Pakai, lai geiga Hepa, nang nei pe ho na a, tuni nikho Pakai, chi, Pakai, thengnu, Khoiyumtheng ka Pathen nangin. Ahung pen nikho a kipat na tuni nikho Pakai, kum 7 alhin channa a damna hin pe a, himapui ka Pathen nang nahi jeh in namin loupi kahin thangvah in ahi. O Pakai, hitoh kilhon chun ka Pathen. Tuni nikho hin nangin Pakai, ahung pen nikho a kipat na kum 7 alhin ni Pakai, muthia a nang nei koi, nei koi toh kilhon ka Pakai. Na anga kipa thusei a Pakai, na anga maicham semkhom theina Pakai, lunggel ngaitona kaneina nang Hepa, nalungsetna Pakai nang nei chanba. Boina hahsatna umlou beh a Pakai, aphat thah a nang neipui lhung tah in namin loupi kathangvah in ahi. Pakai chuban a Hepa, insah an lhang ahilou Pakai, khosung le veng sunga katu kacha kanaote ahilou le Pakai, kasopi ka u, kanu, kapa te ho ka Pathen nang. Hiche lai muna Pakai kisukhom thei a eikoi ka Pathen nang, nang nahi jeh in nakoma kipa thusei namin loupi kathangvah kit ahi. O Pakai, program kahin man ding ahi. Mihem in thilgon ijat jong Pakai, kathilgon ho Pakai nang napan lou a le Hepa. Mihem kakipa nau jong nangma lunghanna Pakai katohdoh thei u ahi jeh chun. Pakai hatchungnung pen ka Pathen. Kakipa nau hi nanga kipana sohdoh a nangma loupina Pakai kachan theina ding. Pakai nang kaphat ho patna, patna toh chun kamang nang neipui nakoma kahung tauvin ahi. Pakai, tahsa khankho Pakai, hinkho nang neipui toh tha ding pun ha. Apu Mangboi jong Pakai Hepa damna napeh a. Atute a dinga Pakai nang Hepa vangthum pi thei dinga Hepa hun pha le phat pha nang napeh na chun namin loupi kathangvah in ahi. Ahung kimanchah in jouse ka Pathen. Mihem keiho kichoi-at ding hilou in Pakai. Choi-at dia lom Pakai nang kachoi-at nau hi a nang loupina hung chang dingin tin kaphat ho jouse nokhat na hin vopsah in eihuhhing pu ka Pakai Jesu Christa min theng panin nakoma. Kanu te ho, kani te ho hin, naote ho hin, aboncha chunga Pakai min kipa thu kahin sei kit e. Tun lheh in, kei a dinga jong, nang thakhat ni hon in, pute chih chih hi chu mem kati le, kani in phone kit in hitia chu hung kalsong kahi ti jong chu kahin phondoh nom in. Tilou chu, Thaijal in tin anu koma kache, anu koma ti kasem. He nu, hiche kapa in, kapa le nati ding ta chu Marang a na. Herod lengpa in, nadei dei thum in kapeh ding nahi ati e, ipi kathum nam ati ahile. Herodes in ipi ti thum am ti le, John Baptist luchang thum in ti chu. Ipi ti thum am ti le, John Baptist chu that in lang luchang neipeh in ti chu. Hiche pat a Herod in la peh lou ding ti le, akitepna khat ahi jeh a chu, asoh ho koma chen lang songkul a. Herodes, tua, John Baptist chu gathat uvin lang, alolchin tan uvin lang, khohcham kong khat in choi uvin lang, pe tauvin ati chu. Ve tang o. Anu in athumop dan chu, mipha khat jong chu, athumop khel jeh a chu, thidoh ahi ta chu. Ahile, nangho tabang bang a hi, chapang khat hi, anu le apa hin, ta piang, chi maicham asem set hita, birthday nikho set hita ti chu. Boi, school nache kon set tin la tauvin ati chu. Nangho school kai kho so kei tauva. Koi a nakai uve? Songpi a na, Songpi a na, Songpi a school nakai kon set teng le, taona mang jiu ati chu. Hia ama school kai kon Pakai lamkah tui kaina mani umpi u ta tao ji. Ahung lhun tile Pakai lamkah tui kaina mani umpi jong kipah ta kipa thu sei ji. Hijeh a chu, ata hung khang le ni tin ama hung nunga ta chu, nungah pat ahung nunga ta chu. Hung nunga pat tuition la chi ta. Tuition chi ko anun, anu thumopna chu amel chi jing in tin. Hijeh a chu anu le apa thumopna chu amel chi jing a. Tuition ala kon teng le nunga ta chu. Chin tin tuition a gache. Tuition hung kichai teng le hung kile kit ji. Ahile, jingkah khat hi, taona manchah cha chin tin le, ahung kile langa hi, achangseh a hung na hi, ihon mi thiu kan her va, mi that jiu ho, mi man jiu ho na. Hichun lamkah, lam koma hi ana vet u chu, hichu chapang u, hichu nungah chapang u hi, kisuse le phante, ahile abilba ho, ka sana bilba ho ko chai ta, anung ol ol an jui. An jui jui in tin ahile, anung avet chu numei chapang nung, anung vet in tin, kicha, kicha tin tin mai vanga chu, taona kin Pakai nangman eihuhdoh ta. Hei, an hei pen pen in hung hung ta chu. Ajing jingkah hi newspaper la vet va hile, chu aloinu hi, ahung nu kha chu, aloinu hi thi lo, thi ta chu. Ipi ti thiam te lamkah tui kah hin, mi khat hin, asuse in, abilba ho la pe in, asuse, athat ta ti chu. Hiche newspaper mu phat a, anoi lang chu vet kit nai le, police hon hiche pa chu man uvin, phasi a. Na, phasi ne va kikhai bi ho khu, phasi a khai bi gu ta chu. Hiche phat a ama anu le apa koma, he nu he pa, hiche phasi a khai le diu pa, ka loinu thina a that pa khu, kei jong athi masangin, ni ka kimupi vo ti chu. Hiche anu le apan kai a hung ta chu. Hospital a chin tin le, hospital lo, police station a pa ta chu. Police station a ya doh ta chu, kala pan a doh in tin. Nangma nikhat nia ka nung bu thima nin jui pa chu nei lou ham ti ahile, hiche pa chun henge ka hi e ti chu. Ale ipi dinga kei nei susi louva, kei nei that louva, kei bilbal la bol louva, ka nunga ka loinu chu na that ham ti ahile, hita sei chu. Nang chu na nunga hung ding, suhsetna tha ding ka ti hi. Ahivanga, nang hi, na nunga ka hunga ol ol a ka hin gep ahile, chemcham len tah tah kichoi, na lang bang cheh a kivon mi ni hin, hitin, kei in ve ji in, chemcham chin vetsah, chemcham chin vetsah jeh le, ka tija behseh a ka tha lou, ka kile uva, na loinu chu ka tha hi ti chu. Vantil na. Pathen koma tao jeh a chu, Pathen vantil in ahuhdoh ahi. Hethem nauva. Ipi jeh a hi, atao jeh a na. Kun taovin ati jeh ahi. Anu le apa na, anu le apa tao jeh. Hijeh a chu thengnu nangin jong, nanu le apan. Boi na u te ho sei ngai tang. School na lekha ha sim sim ta ati ti ngai le lekha na sim sim jeh. O, nu thusei pa sei ngai lou va hile. Tua, mithi ko han bat banga khu na. Lekha jong them thei lou, min jong, hiche pen thai, ahoi mo mo toh tia min na nuisat thei. Na, ahi ama khu akhuti vangin, lekha jong them a nu le pa thusei ngai tina dinga hi, nu le pa sei ngai ding hi ti pen pa hi. Thengnu a jong ka seidoh nom hin, chule a u te ho hin, anu apa company le ka ho ka sei nom pen chu hile, chapang hi thumop dan them ute. Herodes in thumop dan chu hoitah thumop lou jeh in, ahinkho mi phatah khat, John Baptist chu, ahinkho chan lon, alol akitan tan, ama chu thi lo tan ahi. Yes, tunia hi, chate thumop dan chu i them uva, naote thumop dan i them uva, thengnun jong nu le pa sei i ngai uva hile, birthday kimang lolhing ding tia chaina pen a kan sei jong hi. Hichan chu chomcha, kahung houlim na hitan tin, tuhin, thengnu nahung dingdoh in lang, Diktaboi, ding in lang taona kahin nei ding. O, nanga dinga. Na nao jong dingdoh sah jeng te, ama nao mihem pi tai. Chonehoi, hoi nang ding toh, o, ding ta. Na mitsing hon, iboncha mitsing soh kei u hitin, ama ding dinga hi, bang thumpina kahin nei ding. O, nangma in kahinkho, nangma in umpi uva, tu jingkah a jong jingthou thei a neikoi uva, sunpi nilhum keiya. Kani kagang ahin, kanaote katute ho ahiuvin, abol atohnauva phattheina boh ho phatchehna in, ana gonggal te ho, tunin ha a, katunu, thengnu, kum 1 a pat a kum 2, kum 2 a pat a kum 3, kum 4, kum 5, kum 6, kum 7 chan gei hin puipa nangma nahi jeh in, loupina nangma kape masapen u ahi. Amen. Pakai, nangman tuni in, pute ahin ngaichat jeh uvin, Pakai, keiho insung mi kahung kihou khom uvin, tute vangthumpi dinga, keima gotna kaum jeh in amun tah kahung lhung tan, hichun loupina nangma kape kit in ahi. Amen. Tunin, katute ho insung nangman phattheina boh in, adeh a, thengnu jong kum 7 chan gei, nahin puilhungna ahin, Pakai, mi tamtah in gel inte. Hinkho neipa hi, anu apa hinte, tia gel jong mi tamtah hi ahivangin, hinkho jouse hi Pathen nangma ahi jeh in, tunin hinkho pepa nangma koma, hiche katunu hi kahin pedoh kit uvin ahi. Amen. Adeh in, cha neinom jong mi tamtah kaum uvin, cha nei theilou. Pasal neinom tamtah kaum uvin, pasal kanei thei pouvin. Numei neinom tamtah kaum uvin, numei kanei thei pouvin. Hiho jouse hi, Jacob in, ajinu koma ana sei a chun, ajinu akiphin tan, ajinu Rachel in, cha neihin pen, cha neihin pen atin ahi. Ahivangin Jacob in asei in, nanaopu singa chu kei nahisah ham? Cha hi kanop a kanei thei a, kanop lou a kanei thei lou nahisah ham? Naopu sempa chu Pathen ahi tin Pathen thangvah in um hen lang. Amen. Tunia hiche katunu, numei, del mei, meldei umtah ahung pendohna hi, naopu sempa, nangma jal ahi jeh in nangma kathangvah kit un ahi. Amen. Tunin Pakai, katunu, kum 7 chan gei hin puilhung pa hin, kum 8 chan gei jong hin puilhung kit dingin vang kathumpi in ahi. Amen. Anu apa dinga, a u te dinga, sei ngai tah chanu pha, ahilou naonu pha, numei pha hi dingin jong, nakhut thenga kahin lhandoh in ahi. Amen. Pakai, tunia katute ni hung dingdoh teni hi, ani ni lhon in chochong ahin, thengnu ahin, ani ni lhon a phatthei boh ding vang kathumpi in ahi. Amen. Tunin Pakai, adeh a, Amaho hin si ho, kani ka gang ahin, ka tute ho, ka naote ho jousen jong, ajouva kasei bang uva, chate naote thumop dan them chun, achate ho hoitah a pui jang ahin, chate thumop dan them lou chun, khonung tel a kana ding ahi ti kamu uvin ahi. Hijeh chun tunia chate thumop dan them, minu mipa pha ahi theina diuvin, kani le ka gang ahin, ka tute ho ding jong ka taopeh kit nalai jin ahi. Chule Colossian lekhabu toh Ephesi bung 5 kamu bang uvin, nu le pa jabol ho hi, ahing sot in phatthei chang ahi ti hi, ka tunu Thingnun akimelchih jing a, ahinkho a, athaset nikho teng le, ahilou le nu le pa thu angailou teng le, nu le pa sei ngailou hi vangsetna ahi. Ahilou le, ka mitmo cheh thei ti akigeldoh theina dingin, chapang cha hi nalai jong le, alungsunga nangman thu sei dingin ka tunu a ding vang ka thumpeh kit in ahi. Tunin a u te ho, anu te ho in, maicham ahin luidoh uvin, hiche maicham hi, ka tunu, adeh a ka tute ho, vangchanna le, damtheina le, hoitheina, houtheina maicham hi dingin jong, tunin hiche kum 7 birthday channa hin, vang kahin thumpeh uvin kahin lhandoh uvin ahi. Chule Pakai, cake ti hi sum le pai sengin ahin sem uvin, hiche cake ho hi Pakai mihem thilsem ahi jeh in, keihon atui e, kane nom e, kaduchai tah, kamo neh neh jeng thei ahipon, hiche kaneh nauva pat a hita asa dammo thei, sukha thei tamtah um ding ahi. Hijeh in Pakai, hiche nekha jouse a dinga, tahsa damna hi a, kingailutna hithei ding cake jong nakhut theng kahin lhandoh kit u ahi. Tunia program kanei teng maban jong kanei nalai uvin, hiche kanei neo nangman neiumpi uva, tukum kum 7 lhinna a kipa thu kasei khom bang uvin, kum 8 chan gei nangman hin puilhung dingin, alu chunga Bible le kakhut ngamin, Pakai Jesu min a nakhut theng kahin lhandoh in ahi. Amen. Kipa me che me bol te. Nao nang jong, kana tou jing hon ta o. Tou jing hon en lang. Tua hi, maicham semna chu hichan chu ahitan. Tua hi cake phat ahitan. Ajou teng le, cake bol ding dan hi, ama lighter um ahi kan. Lighter khat o. Ajou teng le, hi, aman ahin hal ding. Kin hin halpeh ing kating. Boinu na hin halpeh in lang na, boi hin halpeh in lang. Ajou teng le hung ding ding. Ama hung ding teng le, eiho jong idin diu. Happy birthday to you, tina, isah diu. Happy birthday to you, banang pitei. Happy long life to you, na. Abah chaina pen pitei. May the good Lord bless you. Amin hi pitei, ama min hi Thingnu. May the good Lord bless you, Thingnu. Ti diu o. Isah chai chai teng ule. Ama in, khut an, pe ha, chi hi an siam mit ding. A siam mit ding le, kong chama khut ibe diu. Na, ibe chai chai teng le, ama in cake cutting an bol ta chu. Cake cutting an bol ding, an bol ding masa pen a hi, anao Chochong hi na, min ta kiti. Chomlenghoi hi an nehsah ding. An nehsah chai chai teng le, naosen jong khu na, naosen ho an nehsah ding. Aban le kani le kagang, ama dia nu le pa, amani an nehsah ding o. Ajong ho sisi le taona nei chai teng le ni na. Hiche chu hung hi ding, aban le boncha vai tao khom diu, keiman tao jong kan la ding o. Tuhin, ibonchan ding tao te le. Siam mit nai lou ding o, ajong teng le. Siam mit to kan ti nan siam mit ding o. Tuhin, happy birthday to you hi. Abang sang ta na sa bai kei nu hin jui ta o. Happy birthday to you, isa diu. Le, nu jui bo le, one, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Thingnu. Happy birthday to you. Happy long life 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 to you, Thingnu. Happy long life to you. May the good Lord bless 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 you, Thingnu. May the good Lord bless you. Hala siam mit to, boncha in. Hala khat te tao te. Ai le, boncha to tao te le. Bonchan tou tin. Tua hi, wedding night nang bolpi dan nan, cake hin ka sa nan lang. Yep. Wait, khat pen pen in na. Kan Manin lang. Nang sina bol de, si tama. Hung kap mo. Mama asap te boy. Mama asap lang. Niam. Oh, Niam. Nata, na niam lang ban ting le, na nao jong pita boy, na nao jong ne sa ta, ho hoi jong. Ni kin in tai ta, bana. Na nao. Tua hi kani le kagang na. Papa ne sa chun, jong si si. Hello, ho be piu de, jong chang de. Hello, jong chang to kit tau te le. Cha om ho. Tung ke. He, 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 he. Messi. Nang hi mi hon tang kati. Happy birthday. Happy birthday. Birthday nop nasa nam? Na kipa nam? Hinge ti tawa, na ga kha sa da. Ele, ga nui ti. Ele, mipi ho koma pi na sei nom am, ga sei ti. Kipa thu sei ti ma na birthday a mi ho. Sei o. Sei no tang o. Sei o katia. Mi ho koma la o. A birthday a ho koma. Ka birthday a hung jouse, na hung ka te ba ka kipah e. Mi ja ding sei. Ha sei te boi. Ha sei sei ta. Nai ta. La pa chu sei te boi. Ka birthday a hung jouse, na bonchauva chung uva kipa thu kan sei e. Ka ta chu. Video ka bol a ite ta he. Ni bol cha thei jong kha cha na um tu. Lai ka lo na mo jong na ba sa le. Lai lo pai mo la. Che wa.